Mòngkà tashìnøng we vpè mè nvmchv̀ng rì shvngbe kaq svng pà mvrà wvnge. Dèni rá zv̀n dvtut ngà nø kàngélv́m rvt dø̀ng dakngà we mø̀í wa kà svng yv̀nglv́m waí. Yohan kàru 12 tut 47 ciq røng dakngò nøng. Kagǿ gø ngàò kàrì táò dá ngí mvkv́m nìgø ngàí ang svng kà mvngé ngò. Pàwá wani mònggàn svng kàngélv́m rvt mø̀í, mònggàn svng chv́nglv́m rvt mv̀ng dø̀ng dakngà wae. Iwe dvgá mvmeciq taq nø kàngélv́m rvt nø dø̀ng dakngà wa nø shø̀n we gø v̄le. Yohan kàru 9 tut 39 ciq taq gø vneí mvyà ngò rì yv́ng lúnlv́m yà ngò rì vne dvzøq nø kàngélv́m rvt mònggàn svng dø̀ng dakngà wae. Vrá nø yadø yadø vléò rì nø kàngé vdue, kàngélv́m wa íe wa kàrì gø mvme v̄le. Iwe yakàrì nø lv̀ngdv̀m angni taq kàngélv́m lòng kaq svng tvnuò we kàrì íe. Rvgaq tø̀m vsvng rìí nø kàngélv́m dvrá rì wa dv̀n gà lì we íe. Iwe nø̀mlat taq yalòng dvrá gv́lpvng yà ngà we nø gvray ni íe. Pàwá wani shvla dang màshvla dang vwál shálv́m rvtnø íe wae. Wervtnø shìwvt nø pà svng a lò we cíng dvzv́r nø shìwvt dvkà svng vroqa we jejú tvrà yv́ng lún dvzv́rlv́m rvtnø dvrá nø gv̀l yà ngà we tvrà mòngkà taqø dvta nòe. Kadø íe wa nìnø vsvng nø dvdvmnøt rvwv̄nnøt vzv́ngashaq íshà mvdv̀m vdè nø vdè rvcv̄ngshìlv́m rvwv̄nshìlv́m lúnkáng gø èzí yv̀ngshà we íe. Dvrá gà lò lòng nø rvcv̄ngshì mvjò bø ke kàngélv́m rvtnø íe. Iwe Yesu dì daqì dang nø kàngélv́m rvtnø mø̀í wae. Kàngélv́m wa íshà we cv́ngzà wàngcèrì kaq svng welòng dvjà kèní chv́nglv́m rvtnø dø̀ng dakngà wa nø shø̀n we kà íe. Yakà nø rvgaq tø̀m taqø cúnshèì dvgvp kà mvngé ngò, kàngélv́m rvtø̀ nø lv̀ngdv̀m angni taq wa íe wa we lvjø̄mrì v̄le. Iwe rvgaq tø̀m taqø cúnshèì dvgvp kàngé dvzv́rshìlv́m shìwvt dvbù ngì nø gvrayí nø angkvt angkvt kàngé yà ngà we v̄le. Yalòng nø dvrá lap kaq kèní bø̀n lòng tvrà íe. Yesu dì daqì we nø rvgaq tø̀m mvdv̀m taq kàngé vdurì gø vkvt nø shìni kà mvngé ngò. Kàngé vdu we dvkv́mkà dvrá lap kaq kèní dø̀ng dakngà we mø̀í. Kàngé vdurì kaq svng nøt língshì dvzv́r nø jejú zílv́m rvtnø mv̀ng dø̀ng dakngà wa we lvjø̄m gø v̄le. Welòng jejú nø vkvt mvkv́m nìgø nøt língshì ra we angni svng cālv́m rvtnø íe. Kv́mnøt tvrà kèní vcārv̄m nìgø vwv́ngshì dvzv́rlv́m rvtnø íe. Yalòng nø Yesu dì daqì we mvtú tiqdang íe. Kàngélv́m lòng nø jejú angni bev̄m we nøt língshìlv́m angni bev̄m we lv̀ngdv̀m angni taq wa vgvnshaq í yà ngì. Wervtnø Yesu svng mvkv́mrì wa mvtaq Yesu kaq svng vzaq nò nø vtuò we shìwvt wàòrì svng gø vroqa nø shvngøt dvtú we kàí wa shvlang yà ngà. Yohan kàru 8 tut taqø vléshì we svmaré mè kaq svng koaq nà rì gø Yesuí shìwvt mèv̀lnøng gǿí vzv̀ng èwvpnøng vl bǿà kvt shvngbe loá mì nø svmaré mè wa làng rá. Wekvt Yesuí svmaré mè svng vl yà ngà we nø ngàí gø kà mvngéng èlòm. Iwe vkvt kèní mv̀ng shìwvt mèwani wa nø nøt língshìlv́m jejú zí yà ngà we íe. Wervtnø Yaku nvng Yohaní Samari rì gø̀nshaq shvmv́nglv́m vrāò we ínìgø Yesuí màto yà ngò, kà mvngé yà ngò. Dvgá dø kàngélv́m dø írì gø Yesuí kà mvngé yà ngò we gvzà v̄le. Kàngélv́m dø̀ng dakngà we mø̀í wa kà taq nø jejú laqyà lv́ngòe wa kà yadø zv̀n we chaqdap cíng lúnshì we íe. Kà mvtá nìgø, mvkv́m nìgø, nøt yv̀ng nø tní vwv́ngshì ra lòng kaq svng, kv́m ra lòng kaq svng cā mvyǿ we nøt v̀l yà ngì. Nøt língshì nø kv́m rà kvt chutchv́ng lún dvzv́rlv́m rvtnø íe. Wurgáng mvdv̀m taq Yesu vchúngke gø ang svng vtaqò rì kaq svng, vtùò rì kaq svng vroqa we kà shø̀n yà ngà we yv́ng lúnshìe. Yalòng nø jejú laqyà íe. Iwe tiqdang shø̀nlv́m vl we nø rvgaq tø̀m mvdv̀m taqø mvtv́n we kà, kàngé we kà màshvlà ngò we ínìgø mvtv́nshaq íe, kà vngéshaq íe wa kàrì gø v̄le. Yakàrì nø vdèí èwu nò dø vdèí shvrvtnv̄mlv́m í longe wa kà nvng vbónge. Welòng dvtí taqø di we íe. Rvgaq tø̀m mvdv̀m taqø mvtv́nshaq tvràrì gvzà v̄le, shvmán dvgǿngshaq tvràrì gø gvzà vl we yv́ng lúnshìe. Yarì nø bv̀nlì rvtnø wa mø̀í, dvdvm nøt kèní wedø bø̀n we shvlerì íe. Yarì dang gø Yesuí shvngøtshaq íe. Iwe màdvrá dø wa rarì svng kà mvngé yà ngò, wurgáng taqø vchúng ke gø Yesuí màmvtv́n yà ngò. Inìgø Yesu svng shaq nò we dvkà nø wedøni Israelrì yv́ngø vna yà ngì we shá lúnshìe. Yarì nø mvtv́nshaq kàngéshaq tvràrì íe wa dang yv́ng lúnshìe. Inìgø dvciq lvpat gø̀nshaq nvng cing dø, chutchv́ng tvrà nvng cing dø nø rvgaq tø̀m taqø Yesuí kagǿ svng gø kà mvngé yà ngò wa dang shø̀ nì we íe. Wervtnø nøngmaq svng shèngø nì we nø kadø vhǿmshì ra nìgø kà mènà rvtkénøngni, kà mènà ngékénøngni, ngà yv́ng shèbóngshìnøng wa nø shèngø nìe. Rvgaq tø̀m taqø tiqchàmcè wa cúnshàì nìgø vléshìlv́m nø gvzà v̄le. Inìgø gø̀nshaq vrvtkelv́m, kà ngékelv́m, màshvla we bv̀nlì rì wá dvzaqshìlv́m mø̀í. Màshvla we vhǿmshì ra nìgø shvla lap kaq kèní mv̀ng nø nøngmaqí vtv́n rà we íe. Gvrayò dàlv́m jejú yalòng rvtnø namaq gø kà mènà rvtkénøngni wa nø shèngø nìe. Tasv̀ng vtø̀nàkelv́m dèká mì we v̄le. Kàngéshú gǿí dv́ng tø̀nā nø nøt língshìlv́m rvtø̀ rì èzíì kèní nø nøngmaq téwa vtø̀nàké ràe. Nøngmaqí téwa vsvng kaq svng kà rvtlv́m òng nø lv́ng màdu we íe wa dang nònggùn vzíké we yayv́ng vna ròe. Shvngbe kaq svng pà mvrà.